Ta di Aruba? Miembronan di prensa un felis mainta. Danki pa boso presencia awe na e briefing aki despues di un bishita cu nos a tin e weekend cu a pasa, siman cu a pasa kinan na New York. Dos punto sigur cu mi a haya hopi necesario pa comparti cu boso. Prome punto, sigur un alegria hopi grandi, un alegria na momento cu Aruba un biaha mas ta destaca, un biaha mas ta logra un premio importante pa loke ta trata e mundo di hospitalidad, e mundo di turismo, caminda cu e organisacion madre, den e caso aki Hospitality Sales and Marketing Association Internacional, a duna Aruba un dos premio, mi tin cu bisa. E prome premio ta un Silver Award cu nos a logra e aña aki pa loke ta trata e marketing digital cu tabata e programa cu nos tabatin di Happiness Builder. Y di dos premio cu nos a wordo nomina p'e y cu nos a gana tabata e Gold Award pa loke ta trata advertising mes cu tabata e programa di One Happy Selfie, cu ta unu cu a wordo lansa na Merca y pa cual Aruba a gana e dos premionan aki. Pero durante e evento, cu naturalmente tabata un sorpresa hopi grandi y mi ta kere un reconocimiento tambe p'e trabou duro cu a wordo haci y pa cual mi lo kier dedica e award aki, e premiacion cu Aruba a haya na nos oficina di turismo, na prome lugar esun na Merca. Henter e team na Norte America cu a traha asina duro hunto cu nos partnersnan, Concept Farm cu ta e compania cu ta haci advertising pa nos, pero sigur tambe henter e team di ata akinan na Aruba y otro partnersnan cu a logra cu Aruba a logra e premio maximum di e Platinum Award cu nos a wordo sorpresa. Señor Ed Malone, mi persona, tabatin e honor durante e bishita aki di a ricibi e premio aki, cu naturalmente ta un premio hopi importante den un industria caminda cu ta midi e aspecto di advertisement, di marketing y PR y cu Aruba, un isla asina chikito, por a competi cu otro destinacionnan naturalmente cu tin budgetnan por ta cinco, seis, dies biaha mas grandi cu nos, companianan cu ta hopi mas grandi, Expedia, Google, tur e tipo, TripAdvisor y otronan cu ta ban yama nan e monsternan den industria aki y cu Aruba ta logra e premio maximo aki pa un trabou hopi importante, hopi grandi, muy particularmente den e cambio di maneho cu ta tin den e forma di haci advertisement tambe na Merca cu a conduci cu nos ta haya reconocimento aki. E ta bin naturalmente ariba un kantidat di otro rekonosimentonan ku no solamente e sektor, e outoridat máksimo di Aruba riba turismo, ke men Ofisina di Turismo ta risibí, pero tambe nos por a mira un gran kantidat di premionan ku otro sektornan privá aki na Aruba, nos por menshoná un Bucuti Tara, señor Ewald Biemans, ku no ta promé biaha, mi ta kere señor Biemans ta pone un seyo sigur, un stèmpel ariba E reconocimento cu e ta haya p'e forma hopi sostenibel cu ta maneha su hotel y naturalmente ta haya un reconocimento hopi importante atrobe den fin di aña y asina ey otro restaurantnan y otro instancianan tambe na Aruba cu mi por bisa cu pa Aruba fuera di un tremendo aña 2015 cu e cifranan tambe ta demostra esaki por a mira cu e reconocimento internacional a tuma lugar y cu e premio aki Platinum pa loke ta trata e advertisement y e programa special di advertisement One Happy Selfie cu nos tawata tin na Merca ta logra tambe e premiacion maximo di e instancia asina renoba aki cu practicamente bo por comparele cu un Grammy of cu un Oscars pa loke ta trata e parti di cinematografia y anos ta logra esaki pa cu turismo. Ke men hopi hopi pabien na tur esnan cu a contribui na esaki. Pa mi sigur tabata un honor cu den nomber di pueblo di Aruba a ricibi esaki. E meta principal naturalmente p'e biahe na New York caminda cu nos a sinta cu henter e team den e caso aki cu ta traha hunto cu oficina di turismo pa loke ta trata e mercado Mericano a tuma lugar den un sesion cu tabata tin henter dia caminda cu a evalua na prome lugar tur loke a tuma lugar. Un revishon di desde ku ATA a bira un sui generis te ku awe, e proseso ku awor a enkaminá, e kambionan ku tabata tin den e forma ku nos ta merkadeá, e forma ku nos ta propagandá Aruba i e forma ku nos ta hasi e aspekto di public relation, na espesífikamente na Merka. Kiko e resultadonan di esaki tabata ta, e montantenan ku hopi bia nos ta tende ku ta wòrdu menshoná dor di parlamento tambe, miembronan di parlamento ku ta kuestioná por ta e éksito ku ata tin pa kual tin fondonan mas grandi disponibel tambe pa por hasi e tipo di propaganda, merkadeonan aki, ku nos a evaluá esaki i importante pa por komuniká na komunidat di Aruba i den e dianan, simannan nos dilanti naturalmente lo hasi trabounan hopi intenso pa loke ta trata e kombersashonnan ku tin ku tuma lugar ku nos partnersnan. Ta cierto momento e instruccion cu a bay di mi persona na nos partnersnan y na Oficina di Turismo caminda cu Aruba ta bay bira un lider, ta bay bira un frontrunner pa 2016 caminda cu considerando e cambionan cu nos ta mira den mundo y cu mi ta sinti cu mester actua delantá, prepará nos mes promé ku warda e konsekuensianan di esaki. I ora mi papia di e diferente kambionan ku nos ta eksperensiando i ku nos ta mira ku ta bai sosodé, ta un merkado benesolano ku nos tur sa e situashon den kual Venezuela ta sigui den dje i ku naturalmente midimentonan ta mustra ku e ta afektando naturalmente E parti di e bishitantenan ku nos tabata konosé ku tabata bin Aruba i ta gasta hopi plaka na Aruba pa motibu ku hopi biaha nan no ke haña nan asosiá ku esunnan ku ta bin i raspa karchi òf nan ta kumsa desinteresá den Aruba pa motibu ku nan no ke por ehèmpel ta riba mes un avion òf no ke wòrdu mirá òf no ke pasa den e proseso ku por ehèmpel di screening ku ta tuma lugá na imigrashon meskos ku tur benesolano ta tuma lugá. Kimen no sa Ku e midimento ta mustra ku nos ta bai mira un efekto ariba e kantidat di bishitantenan bon, si nos por yama e asina, e bishitante ku ta bin i ta kontribuí na nos ekonomia manera ku nos tabata konosé e benesolano. Nos sa efektonan ekonómiko di Brazil, tur hende por sirgi ele. E trankamento ku tin pa loke ta trata e biahenan ku ta tuma lugá pa brazileronan, apesar di ku boso mes a skucha mi na diferente okashon par di aña pasá ta papia di kon bon Brazil tabata ta i ningun hende den mundu a verwagt ku Brazil ku tabata tin un ekonomia asina fuerte ku tabata tin un futuro tambe su dilanti ku lo a mustra ku pa próksimo dies añanan no lo enkontrá difikultatnan ekonómiko. Awe nos tur sa ta lesa i mira kiko e realidat di e ekonomia di Brazil ta, lamentablemente un devaluashon di nan moneda, un komo ta bisa un krimping in di e biaheronan, hendenan ku ta sali i asta ku a kondusí tòg na situashonnan hopi difísil ekonómiko den e pais, aerolíneanan ku ta konfrontá problema ku ta pone ku Aruba mester tuma desishonnan diferente. Promé ku nos kumsa sinti efekto di esaki naturalmente den nos kantidat di bishitantenan. Meskos e merkado europeo ku ta di tres merkado mas importante pa Aruba despues di dos aña ku praktikamente esaki a keda flat, no a mira kresementu. Pa 2016, 2017 no ta sinti ku esaki lo kambia, por lo kual e strategia ku mi a instruí resientemente na Merka na nos ofisina di turismo komo tambe na nos partnersnan ta ku ta bai diversifiká i oumentá nos presensia na un forma drástiko den e merkado merikano. Nos tur ta kòrda ku mas o ménos kuatro aña pasá e strategia tabata nèt di diversifiká for di Merka pa motibu ku Merka tabata den su reseshon, den su momentunan difísil ekonómiko. A pone ku nos a habri e tempu ei mas fuerte Brazil, habri Chile, make sure ku nos presensia ta mas amplio den Latinoamérika i Europa. I sin embargo hopi bia mi ta bisa esaki, turismo ta hopi, hopi sensible na kambionan, ta ta un un pilar. Ku si bo no por ta kana dilanti ariba e kambionan i ariba e konsekuensia di e kambionan, hopi biaha e ta catch bo i e ta hinka bo den un molina ku por ta negativo pa bo pais. Danki Dios nos no ta den e molina ei, perspektivanan ta positivo, Merka ta keda mustra fuerte, pero mirando tur e otro sirkunstansianan ei a tuma e desishon ku Aruba ta bai diversifiká fuertemente den Merka, ke nos no ta bai keda konsentrá Únikamente den e merkado di Northeast, New York, Boston, manera kostumbra òf kostumbradamente nos tabata hasi den pasado, pero ta kontinuá e diversifikashon, habri merkadonan nobo dentro di Merka, amplia ariba nan tur e kamindanan ku tin e posibilidatnan den momentonan aki i tambe Aruba ta ma anunsiá i instruí na Ofisina di Turismo ku den e planifikashon aki nos ta bai hasi uso I mi lo aserká naturalmente tantu Parlamento pa splika esaki, komo tambe den e kaso aki e Hunta di Komisario di di Ofisina di Turismo ku lo hasi uso, lo hasi e petishon pa hasi uso di e fondo di reserba, manera boso sa di ata, e fondo di reserba na e momentonan aki nos a kumpli kuné den e promé kuatro añanan kaba i ta kresiendo, ta yegando un suma di kasi 20 mion otro aña, fin di e aña aki. Si nos kontinuá den e direkshon aki, i mi ta kere ku un desishon korekto i sano ta ku en bes di bo tin un fondo ku ta pará, plaka ku ta pará, ku ta morto, ku den un momento ku nos no ta di krísis, pero ku nos ta evitá di por yega e momento ei mes, ku nos por hasi uso di e fondonan aki pa por oumentá nos presensia na un forma hopi notabel, na un forma diversifiká, di un forma ku nos ta reposishoná reposishoná Aruba den e merkado merikano. I atrobe, pa mi no bai skucha despues for di opositornan ku esaki por ta un grito di alarma òf algu asina, apsolutamente ku no. Merkado merikano tin 14 luna konsekutivo ku ta respondé positivo, kresiendo, i nos ta e di dos destinashon den Karibe ku mas a krese for di merkado aki, pero esei mes ta kondusí na e desishon di bisa si esei ta esun ku ta eksitoso i esei ta esun ku tin perspektiva, kontrario na e otronan, anto e ora ban e ora reafirmá i i pone un preshon, ban pone asina ki un presensia mas amplio ainda den e merkado aki. Pa cual mi lo acerca aeropuerto di Aruba tambe y mediante di Airlift Committee e siman aki pa nos cuminsa sondia e posibilidadnan y naturalmente engage pa nos tin e capacidad di aerolineanan y sorry y stoelnan tambe adicional ariba loke ya caba nos tin for di mercadonan aki pa e zomer benidero como tambe e winter 2016, 2017. Den e decision aki tambe m'a participa e maneho di gobierno caminda cu si aña pasa caba m'a bisa esaki na september durante di e conferencia di loke ta trata Dia Internacional di Turismo cu tin un fenomeno ku nos no por bira nos kara mas pele. E fenomeno di loke ta trata other accommodations, ke men hendenan ku ta keda den otro akomodashonnan ku no ta un hotel, pa kual bo tin plataformanan, esun mas rekonosí ta por ehèmpel un Airbnb, pero bo tin otronan manera HomeAway, bo tin esun di Flipkey, i asina ei un gran kantidat di nan ku ta kresiendo na un velosidat haltu, plataformanan ku ta pone E aksesibilidat di biaheronan pa por bai via un otro plataforma ku no ta un hotèl, ke men ku por keda na kondominiumnan, ku ta keda na rental housenan, ku ta keda na apartamentonan, etsetera, etsetera. Un fenómeno mundial ku ta kresiendo, ku sierto momento si bo no embrace e, si sierto momento bo no bisa tende mi ta bai bira un partner di nan, kaminda ku mi ta bai perkurá naturalmente pa Tipo di e nivel di kalidat, e nivel di eksigensianan por wòrdu poní delantá, naturalmente pa bo no bai akomodashonnan di 40 dòler, 50, 60 dòler, pero ku bo ta pone nivelnan di kalidat. Mi a partisipá na Ofisina di Turismo ku nos lo inkluí e akomodashonnan aki den nos maneho. Nos lo perkurá pa reuní ku nan próksimamente, ku esnan di Airbnb. Den mi biahe próksimo pa Hulanda nos lo sinta tambe ku gemeente di Amsterdam ku ta un di nan ku a regl'é den lei kon bo ta atendé ku e tipo di otro akomodashonnan aki, otro lodging facilitiesnan ku tin i perkurá tambe ku nan ku a krea un sistema di. Baña mes asina di categorisa e diferente acomodacionnan cu no ta hotel, cu nos tambe por naturalmente encamina hunto cu e decision di inclui cu e parti di e otro acomodacionnan aki tambe den nos maneho y caminda cu nos ta bay co-op cu nan, nos ta bay bira partners di nan, nos ta bay percura naturalmente pa nan tambe ta exitoso, cumpli cu un nivel minimo di exigencianan di calidad y di compromiso di parti di cumpli tambe cu e responsabilidad cu nan tin pa paga impuestonan, pa paga belastingnan conforme otro hotelnan tambe na Aruba. E ta un fenomeno cu nos no por para. Na september, m'a bisa aña pasa, si hotelnan no asumi, subi e trein di competi cu esakinan, nan tambe keda atras y nos ta mira cu pa e ultimo 7 lunanan practicamente grado di ocupacion na Aruba ta cay y no ta cay paso turismo ta malo of paso no tin turista bin. Al contrario, nos ta sigui crece den cantidad di turista, nos ta sigui crece den loke turista laga atras tambe den economia, pero simplemente hende ta scogiendo pa otro alternativa of pa alternativanan ariba hotelnan aki na Aruba y nos mester percura cu den instruccion cu bay pa oficina di turismo no solamente nos ta inclui, berdad, e otro acomodacion aki, pero nos ta bay reforsa e co-op, e cooperacion cu tin pa sigura cu hotelnan no ta bay sigui wak e tipo di caidanan aki mas den hotelnan, pasobra Aruba ta diferente for di tur otro mercadonan y otro destinacionnan den Caribe, pasobra nos ta depende pa casi 90% di turismo. Nos forsa laboral, nos hende cu ta traha den hotelnan, esey ta diferencia cu factor na manera Airbnb y HomeAway, etc., etc., cu hopi biaha ta usa acomodacion cu por ta no mester trahador, no mester housekeeping, no mester un bartender, no mester un waiter, no mester un persona cu ta ricibi na front desk of uitgebreid manera ta, cu por conduci na hotel. Si bo no haci nada, si bo no embrace y Aruba lo ta un frontrunner atrobe e decision cu nos ta tumando aki, caminda cu naturalmente ora ey bo ta bay purba di sigura ambos sector di turismo, tanto esun di hotel pa evita cu sigui un caida, y esey ta e decision di bay mas agresivo den mercado y zorg pa nos diversifica y duna sosten na hotel, pero hotel tambe mester tin un strategia, esey mester hopi conoci tambe. Hotel no por kere cu nos tambe djis haci un trabou pa nan, anto ban pone asina aki nan ta haya un lift riba djele. Hotel nan mester bay demostra na adelante tambe, mirando e decision cu nos a tuma di vinculo cu ta competencia pa nan, pero cu destinacion ta forma parti di totalidad, cu ta e otro acomodacion aki via Airbnb y otro plataformanan, cu nan tambe mester bay cuminsa share, nan tambe mester bay cuminsa ta transparente cu gobierno, cu e instituto di ATA, pa di forma ey nos por sigura tambe cu e hotel ta sigui opera na nivel cu nos a mira cu a tuma lugar te awor aki nana y mas ainda awor aki cu otro siman, poder di Dios, e ley, manera cu nos papia hopi bia di all inclusive, tambe lo yega parlamento pa di forma ey nos por regula e aspecto aki pa loke ta trata e industria di hotel y all inclusive aki na Aruba. Europa, Aruba no ta gusta, cu nan ta bin Aruba compara cu Cuba, Jamaica, Corsou. Uno, dos. Si mi contesta un poco, pa mi no lubida, e mercado ta totalmente diferente, e destinacion ta totalmente diferente. Pesey hopi bia ora nos ta purba compara nos mes of den discusion politico rond di turismo, nos ta compara nos mes cu Republica Dominicana of nos kier compara kico ta sucediendo na Cuba y m'a splica hopi bes e decision cu nos ta tumando awe ta decision cu tambe diferencia nos mes di tur otro destinacion aki. Nos por keda purba competi cu nan, paisnan cu tin 70, 80 mil camber di hotel, compara cu 7, 8 mil cu nos tin na Aruba, caminda cu tin 75, bayendo pa 80% di nan inventario cu ta all inclusive, cu ta hende cu ta bin keda practicamente 4, 5 dia cera den un hotel, pasobra tur cos ta inclui, of nos ta keda y scoge pa e tipo di acomodacion pa cual nos ta tuma un decision tambe di bin cu ley. Nos ta e prome destinacion den Caribe, practicamente por ta den continente aki, cu ta bin cu ley pa regula all inclusive. Kere mi, cu despues cu nos haci'e, no ta bay pasa 5 luna, 6 luna, cu bay mira un cantidad di otro hende sigui nos. Pero di con? Pasobra e maneho ku nos a skohe p'e, i e ta un eskohensia, bo ta haña su krítikanan p'e, bo ta haña su elogionan p'e, pero e responsabilidat ku ami ta karga, e gobièrnu aki ta karga ta ku nos ta bisa ku Aruba ta muchu dependiente. Nos ta e pais number un den mundu ku ta dependé riba turismo pa nos djis bai ku suerte. Nos mester sa, nos tin un inventario chikito, manera mi a bisa shete 8000 kamber, por krese ku un par di kamber mas, pero nos por tuma e desishon ku nos kier hasi di Aruba un berdadero elite destination, premier destination. I ora bo wak e maneho ku ta wòrdu hibá dor di ata i den e reunionnan ku mi ta tin, esaki a wòrdu presentá dentro dje merkado merikano. Nos a shift for di 2012 pa awe, nos a shift for di e totalidat di hendenan ku ta bini di Merka ku tabata riba 100,000 bishitante òf rònt di 100,000 bishitante tabata 7%, pa awe nos tin riba 26% ku ta riba 150,000 komo entrada den nan pais. I e ta un eskohensia ku nos ta bisa ku nos ke pa Aruba keda un destinashon kaminda ku den e lei ku ta bai parlamento nos ta top off, nos ta bisa ku e maximum ku por tin den all inclusive ariba nos isla ta 45%. 40% den hotelnan ku ta 100% all inclusive i 5% den e totalidat di otro hotelnan ku nos ta duna un espasio di mas o menos 20%, segun mi ta top off na 20% ku nan mag di òf por operá mediante un all inclusive operation. Minister, mi otro pregunta ta riba e tema di Cuba. Cuba ta hopi gusta pa amerikanonan. Kiko ta hasi, kiko ta reto pa nos e ora si e merkado Diferenshá. Diferenshá nos mes for di Cuba. Diferenshá nos mes for Repúblika Dominikana. Diferenshá nos mes for Cancún, for Acapulco i bisa ku nos ta kompará nos mes ku un Turks and Caicos. Nos ta kompará nos mes ku e islanan ku ta eksklusivo. Islanan ku bo ta bai, anto pa bo keda einan bo ta paga un ADR halto, bo ta haya un kalidat den servisio, bo ta haya kalidat den produkto si bo ke hasi kompras na e isla ei, kalidat den gastronomia, restorantnan, e aktividatnan ku tin pa e famia òf pa e pareha òf pa e persona ku ta biaha, esei ta bai bira e ki e parti mas importante pa nos por diferensiá i pa nos por kompetí tambe na mesun momento ku e islanan ei. Cuba ta bai haña 27,000 kamber adishonal tur all inclusive den e próksimo 4 añanan. Nos no por kompetí ku esei. Ke men nos mester zòrg pa den e merkado amerikano, latinoamerikano i europeo ei, nos bringa i kompetí pa e parti ku ta bisa tende nos ke kalidat den e biahe. Laga e 80%, por ehèmpel, bringa entre tur e destinashonnan pa e parti ku ke bin pa all inclusive, ke bin pa e turismo barata, nos ta bai kompetí ku nos inventario kòrtiku chikitu ku nos tin den e 20% ei di e hendenan ku ta bisa tende nos ke bai keda na un bon hotel, nos ke keda na un hotel ku no ta all inclusive, nos ke bai haña un gastronomia ku ta di 5 estrea, nos ke haña naturalmente un servisio, pasobra hopi biaha ora bo papia di un Cuba, anto bo wak e kalidat di servisio ku tin einan, no ta di kompará ku loke nos tin aki na Aruba. I mi ta kere diferensia ta bai ta esei. Tuma un desishon, i esei ta loke nos ta hasiendo na e momentonan aki, for once and for all, bisa esaki nos ta bai links, mientras ku mayoria ta bayendo rechts i tin ku bai, e mayoria ei tin ku bai den un pool hopi chikito, bai bringa den loke ta tuma lugá. Anos ta preferá di bai ku un grupo ku ta mas chikito ainda, anto purba di haña e personanan ei ku tin mihó entrada, ku tin un mihó salario, ku tin un mihó posishon, ku ta willing pa biaha i ora nan biaha nan no ke keda nesesariamente den un all inclusive será, nan ke bai, nan ke eksplorá, nan ke bishitá, nan ke gasta den e destinashon ku nan ta bai. Ei ta kaminda Aruba ta hasi na un forma hopi duidelijk, i esei ta e opdracht tambe ku a wòrdu duna na ATA i nos partnersnan ku esei ta e ruta ku den 2016 nos ta bai hasi konosí na mundu ku Aruba ta diferente for di esnan ku semper nos tabata yama nos kompetensia ei. Nan ta bai pleita i nan ta bai kompetí pa barata, pa all inclusive i pa otro tipo di akomodashon, mientras nos ta skohe otro banda pa bai tras di turismo di kalidat. Yes. Ayer e presidente di Venezuela a deklará den su diskurso ku e institushon monetario di pais Venezuela tin su reto grandi kuné i ta wak un evaluashon basta grandi. Esaki no ta bai hasi un reto pa e merkado venezolano ku nos? I p'esei bo mester ta un vishonario i p'esei bo mester antisipá. Mi reunionnan na New York ta promé ku e presidente papia. Mi no ta tin kombersashon ku e presidente di Venezuela promé ku esei. Ke men, pero e ta un kos lógiko ku bo ta wak ta bin. I si bo no aktua na tempu, Y esey ta e motibo pa cual nos a tuma e decisionnan cu nos a tuma ey y cu naturalmente poco poco lo bay participa nan tambe na nos partnersnan na Aruba, na AHATA y otro instancianan, Parlamento sigur, Comision Permanente di Parlamento, pasobra e decisionnan cu a tuma ta decisionnan baña mes asina kinan cu ta basta radical, pero radical no pasobra atrobe Aruba ta den un posicion negativo whatsoever, pero pa evita loke por tuma lugar aki seis luna, un aña. E cambio Y ora bo wete den tur tipo, recientemente moa Goldman Sachs a saca tambe un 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 estudio cu nan a caba di haci siman pasa, caminda cu ta bisa more people who use Airbnb don't want to go back to hotels. Mas hendenan ta usando e plataformanan nobo aki, Mas nan ta tuma decision cu tende mi no ta bay bek hotel tampoco, mi ta bay keda usa e Airbnb. Y cierto momento bo ta bay haya hasta cu hotelnan existente ta cuminsa usa e plataformanan aki tambe. Y si nos no ta na tempo, nos ta bay sigui wak loke ta tumando lugar. Hendenan ta bin Aruba, pero nan ta prefera di busca pa keda den un condominium, pa keda den un cas cu tin su piscina, cu ta cu nan ta paga por ta mes hopi of por ta un poco menos cu loke nan ta paga na hotel. Pero a lo largo loke nos tin ku logra ta ku nan ta keda gasta den ekonomia tòg. Ku en bes di nan pag'é únikamente na hotèl, awor aki nan ta bai pag'é na un restorant, na un hür di un outo, un hür di un whatever aktividat ku nan ta hasi aki nan na Aruba. I esei ta e tarea di nos na e momentunan aki. Nos a, sí, sí, wak, nos presencia ta keda y nos no lo sali for di mercado, e ta un mercado natural pa Aruba, e ta cerca, e ta un mercado cu semper tabata leal na Aruba, pero nos mester face e realidad, nos por keda cu e nostalgia di loke Venezuela tabata significa, pero e realidad ta door di e actividad economico politico di e pais, E mentalidat a kambia, e mentalidat i i mayoria di esnan ku tabata biaha ei, i esei tambe ta un desishon ku ya kaba Ofisina di Turismo a tuma for di aña pasá, kaminda ku mi ta tin un presentashon na New York tambe di e kompania ku ta bai traha pa nos na Florida. Nos a engage un kompania na Florida awor akinan ku e intenshon ta pa bai tras di e mas di 200,000 benesolanonan di plaka ku tin sèn ku a imigrá bai Merka, ku por ta esunnan ku tabata bin Aruba normalmente i ku a bai biba na Merka i nos no ta Activo, por ehempel, den e area di Florida. Awor aki nos a engage, e strategia cu ata a tuma tambe, despues di un proceso di cuatro, cinco compania cu a aplica, a ser conoci cu nan, nan a duna nos un presentacion tambe y nan ta bay cuminsa nan trabounan awor aki pa nos acapara e venezolanonan ey cu tur cu a sali bay y nan ta hopi acumula den e area di Florida cu hopi lihe bo por yega na nan. Tito. Despues cu a inaugura e plaza, e monumento Aycohen y cu varios nombernan a wordo laga afo, ta critica pakico cierto nombernan cu por ta tin mes balor of por ta tin hasta mas no a pone nan. A laga algun afo y ta sinti cu esey no ta fair pa esaki. Kico Minister Special ta bisa? Osa, mi a wòrdu aserká tambe den dianan ku a pasa via Facebook, via otro formanan. Anto, bo sa, bo promé reakshon ta bisa, si bo hasi meskos ku tur otro a hasi, osea nada, anto e ora no lo tin krítika awe. Pasobra no lo tin monumento, nos no lo a rekonosé niun hende, kla, e ora niun hende no lo a kritiká si un nòmber keda den la kaya afó. Pero atrobe ora bo hasi algo, y mi ta kere cu loke nos a hasi ta hopi importante, e ta importante pa historia, e ta importante pa pa nos graba e fundeshi di con nos turismo a encamina, desaroya su mes, pasobra e ta keda e industria principal di Aruba pa e proximo añanan tambe. E por ta tin un splicacion, por ta cu mester ta mas duidelijk. Nos a duna di conoce cu e monumento aki ta un monumento cu ta un reconocimento y ora bo lese tambe riba e plakatenan e ta bisa na pioneronan di turismo. Nos a bisa ta hopi hende. Si si mester a duna reconocimento, kere mi mi persona cu ta scucha masha hopi mes di hendenan cu pa hopi aña a traha den industria di turismo, cu te dia djawe ta traha den industria di turismo. Na New York nos tin señora Trina Arends ta traha, Edwina Arends ta traha. Segun mi, Edwina tin mas edat ku ami tin di bida trahando den turismo, tantu pa Aruba i awor ki ta traha pa ofisina di New York, di turismo di Aruba na New York. Hopi hendenan ta. Mi tin un komishon di turismo, kaminda nos ta tin señor Rory, òf tin señor Rory Arends, tin Tin señor Michael Kiperia den hende, m'a bisa pa reconoce ta na cantidad. Sin embargo a haci un escogencia cu e monumento aki. Pa rekonosé na e momentunan aki, e promé stap, pasobra nos ta bai yega na rekonosé tur e hendenan aki, e nòmbernan ku mi a kai menshoná i hopi mas. Ora nos pensa riba un señor Mirto Granadillo, su kontribushon na na Latinoamérika, Venezuela, i mi ke ni sigui menshoná nòmber na e momentunan aki, pero ta hopi nan ta. Nos ta bisa nos ta rekonosé pioneronan. Pioneronan ta personanan ku a hasi un diferensia dor di e vishon ku nan tabata tin, a hasi un diferensia na un forma inovativo pa ku turismo di Aruba. No ta simpelmente un reconocimento pa un hende cu a traha duro. Traha duro nos tin masha hopi den diferente categoria cu a traha duro pa pais Aruba añanan largo. Tin mas aña cu lo otro, tin mas cortico cu otro, pero cu haci un diferencia grandi. Sin embargo, e monumento ta carga e nomber di e pioneronan cu ta hendenan cu a base nan vision, nan determinacion y nan risico cu nan a tuma e tempo ey a haci un diferencia pa por a hasi algo inovativo pa nos turismo. Y e personanan ey, cada un di nan na merito ta wordo reconoci ariba. Si tin mas nomber cu tin cu bin, nos a bisa tambe dia ey, lo bin mas nomber, sigur sigur lo continua, pero atrobe bo tin naturalmente e e clasificacion, bo tin e requisitonan, nos no haci e djis pa bisa tene bo ta pone un par di nomber ariba nan, Oficina di Turismo tin requisitonan cu naturalmente nos lo ke duna honor. Reconocimiento na tur hende naturalmente cu a contribui. Y e lo sosode, mescos cu nos a haci e prome stap aki pa reconoce pioneronan, por ta e siguiente stap ta por ta ey mes, por ta na e mesun monumento aki, por ta nos por reconoce tur esnan cu a haci un diferencia den turismo, esnan cu a traha mas largo den turismo. Pero n'e momentonan aki pe ta hopi duidelijk loke nos a reconoce ta personanan cu a base di nan vision, manera mi a bisa, a haci un diferencia den un forma inovativo ku a kambia e rumbo di turismo di un manera òf otro. Puntonan spesífiko. Tin un dokumento, un kaminda ku ta bisa un, dos, tres. Osea, el a wòrdu verwerkt den vários artíkulo, pero e no ta duidelijk i pa si tin tantu transparensia presentá e dokumentonan aki i si bèrdat a firma esaki i ku minister a wak e firmanan, tur kos ta oke atrobe. Pasobra ainda tin, tantu ku nan no wak e dokumento, e firmanan, people wanna see it to believe it. E spekulashon ta keda grandi, mi ta imaginá mi, i tin ta us'ele na un forma pa en bèrdat informá komunidat, otronan ta purba hasi polítika ku nele. Wak mi a bisa hopi biaha ku ku Otmar den den polítika i Otmar a pasa den un trayektoria por ta ku poko polítiko a pasa, asta polítikonan hopi mas grandi ku Otmar, di persekushon, di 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 momentonan ku mester a demostrá, momentonan fásil, momentonan difísil. Tur momento mi a bisa cu principio ta algo importante, determinante pa mi. Y e sinceridad riba cual ami ta labora, naturalmente ta keda un factor masha masha importante mes den mi carera como politico. Cierto momento, manera tur hende sa, tin puntonan cu mi a sinti mi mes no por continua, no no por sigui si no tin cambio. Y esey ta e message despues di na numeroso ocasion a purba trece esey dentro di e seno di gobierno dilanti, no a haya oido, a tuma un decision. Den e proceso di tuma decision atrobe no ta Otmar ta na prome lugar, ta e sirbishi, pais cu bo ta sirbi. Y den e proceso ey el a haya oido, ora naturalmente ban pone asina ki e bishita a tuma lugar na gobernador, dia prome di maart benidero ainda ta vigente e retiro aki. A kondusí na un kantidat di reunionnan, na un kantidat di konsehonan di minister ku a wòrdu hibá riba mi puntonan, pero tambe otro ministernan ku tabatin puntonan. Pasobra fásil ta pa bo bisa tene bo sa mi ta gewoon lebo mai mi prinsipio, falta un aña i mei mas di gobernashon, mi ta keda sinta komo minister, pasobra ya, mi tin trabou despues, despues djaki ke men keda sintá, keda kobra salario i kla, i manera hopi a hasi, manera hopi gobièrnu a wòrdu helapi den pasado, ku a wòrdu heplak na otro den pasado. I esei no ta Otmar Oduber. I mi ta kontento ku a haña oido di sigur Prome Minister na prome lugá, amigu i kolega Mike, i tur mi otro koleganan. I en bèrdat nos a kere di por sali for di e proseso aki hopi mas promé. Sin embargo, riba e kontesta spesífiko, sí. Tin un documento, si tin acuerdonan ariba e puntonan aki y poder di Dios door cu mi ta den exterior nan a keda di wordo ratifica siman pasa. Nos ta spera nan wordo ratifica mañan den Conseho di Minister. Mi a comprende for di Minister President cu esey ta e intencion y mi ta kere cu esey tambe e ora ey nos ta cera e capitulo aki pa loke ta e preocupacionnan cu ta tin cu ta riba mesa e momentonan aki. Preocupacionnan ta keda y tur dia ta lanta un nobo. I tur dia ta rebibá un otro tambe ku bo mester por atendele na e forma i ku e prioridat i rèspèt manera mi a bisa ku ta asina importante. I ora e momentonan a yega nos lo diskutí nan atrobe. Mi ta kere awor aki tur hende a haña un oportunidat den henter gabinete di ventilá, papia sierto asuntunan ku por ta nos a sinti ku no tabata bai bon. Pero tambe nos a papia riba e seis añanan kasi i mei awor aki ku ta bai, ku tabata sumamente eksitoso pa e pais i ku nos ke terminá e periodo, e un aña i mei nos dilanti ku falta, ke mesun perseveransia, ke mesun éksito, ke mesun amor ku nos a hasi e promé periodo i kabe di dos periodo aki. I esei ta loke nos ta bezig kuné. Na momento ku nos sinti ku esei por mas, keremi ku djis keda sinta pa keda sinta no ta un opshon. Na ki momento e karta ta wòrdu marife? E no ta vigente mas den momento ku e wòrdu konkretisá den un desishon di Konseho di Minister. Esei ta loke mi a notifiká Minister Presidente for di day one i te ainda e no a wòrdu e no a wòrdu raktifiká. El a wòrdu diskutí den Konsehonan di Minister, tin konseptonan ku a wòrdu presentá. E konseptonan ei ainda a haña kambionan riba djele i n'e momento ku e ta uno ku ta raktifiká, e no e no mester ta un dokumento pa públiko, mi ta kere ta un akuerdo entre ministernan ku naturalmente nos ta komprondé i nos ta surpasá e diferenshanan ku tabata tin i e ta keda e ora un akuerdo entre koleganan ku nos tin kumpli kuné tambe den futuro. Minister ta bai bek gobernador bisa gobernador mi ta trek ene karta aki. Korekto. Esei lo tuma lugá na e momento ei, una bes ku esaki wòrdu raktifiká den Konseho di Minister, e mesun mèrdia ei nan moti papia pa mi. Esei lo por ta sosodé. No tin ningun sekresia. Mi ta kere na momento ku e proseso wòrdu enkaminá na un forma serio, Ku ta loke m'a pidi, mi mes persona lo bin bek i lo splika na prensa tambe e puntonan di enfoke, e puntonan ku mi ta sinti ku ta nesesario, ku tabatin mester e atenshon, mi mes lo presentá esakinan. Mi no ta kere ku un dokumento mester ta públiko pa un hende por bisa si bo sa kon serio e situashon tabata ta asi òf no. Mestrano firma, nos no ta mucho eens, pero nos ta keda colega, pero e ambiente no ta. No, mi ta kere cu si no tabatin e seriedad, e pasion pa bisa cu en berdad nos ta comprende como gabinete cu e puntonan aki ta puntonan importante y no solamente esnan cu amo a presenta sino cu otro coleganan tambe a haci uso di e oportunidad pa presenta, si na un forma sincero y honesto bo no ta bisa ok nos ta tuma nan y nos ta pone accion riba nan y nos ta bay percura pa nan tin consecuencianan positivo tambe, anteora mi ta kere no ta bale la pena ni pa sigui hunto y mi percepcion den momentonan aki ta y p'esey tin cu caba di rectifica tur cos den Conseho di Minister cu nos tur ta realisá ku tin puntonan ku por ta dor di e gran kantidat di trabounan ku ta tin mes den gobièrnu nos a overlook nan ku tabata prioridatnan pa sierto gobernante pa sierto ministernan riba nan riba nan área di responsabilidat pa lei via lim, Landsverordening Instelling Ministeries, ku por ta no por a wòrdu kumplí kuné i ku awe mi por bisa ku despues di e retreat tambe ku nos a tin den fin di siman huntu ku miembronan di parlamento ariba e trabounan ku falta mi ta kere tin un base hopi sólido i di konfiansa, un base naturalmente di di team ku nos ta bisa nos ta bai kana padilanti. Pero tur proseso mester wòrdu enkaminá kompleto. Un proseso ku yega na mitá, tres kuart òf 95%, semper ta keda e 5% ei ku por basha henter e e e intento ku lo tabatin abou. I esei mi ta kere ku ta tuma lugá mañana den Konseho di Minister i una bes ku esei tuma lugá mi ta kere yora nos tin ku papia riba Konan grandi ku tin ku sigui sosodé pa Aruba. E karta di e nuebe puntonan awor. E parlamento tampoco no lo haya e karta. Wak, ami no tin, e babo riba e pregunta lo mi ke men si bo ta serio of den e kaso aki spesialmente oposishon, pasobra oposishon ta papia di karta, anto bo la yama mi den un reunion publico masha dia kaba. Si bo ta serio, pero no ta esei ta e intencion. E intencion ta pa haci politic. E intencion ta pa purba hinca Otmar den stoma di Mike, hinca den stoma di avp, of di hinca un Arthur den stoma di Otmar of di Benny. Pasobra si tin seriedad, mi ke men, e carta aki a worde entrega dia seis of ta shete di di seis di januari, awe nos ta dia 18 di februari, ke men bo ta tin mas ku sufisiente tempu ku si di en bèrdat bo ta interesá den e puntonan pa bisa bo sa mi ta yama e minister i laga e minister mi splika mi den parlamento. E no a tuma lugá. Oposishon ta simpelmente hasi uso di e oportunidat, manera semper nan ta hasi, no ku un interes nashonal pa pais Aruba, pero un interes personal partidista pa mira kon nan por saka benefisio for di dje. Mi por ultimo pregunta si ta Hilario si. Dos ultimo aki. Ah mi tin meneer si Corsou un rato okay. Hilario yama mi ora mi tabata den exterior, mi a yega ayer anochi ke men awe mi lo pone mi mes na altura di Kiko lo ta e motibo ku esaki no a tuma lugar? Pero si tur kos ta bon e siman aki e trabounan lo mester a inisiá. Ya. Nos ta bai zorg pa no ripití kon nan ku por ta no a bai 100% bon den pasado. Nos lo mester zorg pa traha huntu pa evitá mas ku ta posibel dañonan ku por wòrdu hasí na negoshonan pariba. Mi ta kere negoshonan aki ya kaba ta pasa den basta difikultat pa nos bai pone un adishonal, pero atrobe tur mehorashon tin ku bai ku sakrifisio tambe. No tin no tin ningun lucha ku bo ta logra un meta si bo no pone si bo no sakrifiká huntu ku nel. I mi ta kere esei Den e kombersashonnan ku ami ta tin ku nan, nan ta hopi interesá den e kambionan pa tuma lugá pariba di nos isla. Pasobra esaki ta e base ariba e posibilidat pa hopi mas negoshi pariba. Minister, e Departamento di Transporte Públiko a bai ku dos manifestashon di dos ora malkontento pasobra bo ta pegá e asuntonan ta wòrdu kaná uniform. Minister na altura di e akshonnan aki i ki tipo di departamento aki son ta basta preokupá? Mi tambe ta preokupá. Mi tambe ta preokupá i mi lo ke abstené mi mes un rato asina ki di e komentarionan. Siman aki mi mi lo tuma karta den esaki i desishonnan lo kai ke men Mi ke mante wanta un rato asina aki ku mi komentarionan te otro siman. Pero manera asuntu di uniform, asuntu di bevordering no ta kai bou di otro ministerio, ta kai bou di minister. No, no, Tin no ta un bai, motibu ku a wanta esaki? no ta bai pasobra e ta kai bou otro ministerio, ta pasobra e ta kai bou mi responsabilidat mes. Tin sierto pasonan ku ta bai wòrdu tumá pa pa kosnan ku ta tuma lugá ku ta inakseptabel den e departamento. Entre otro, nan ta Otro siman nos ta papia nan ta tuma akshon kontra taxi pirata i nan ta haña konfrontashon i nan tin ku yama polis. Esei ta un di nan ku kolega di hustisia mester bai duna un man den esaki? E ta hopi motibu. Ta hopi motibu i atrobe nos mester hasi kosnan Korekto i bon, i pa nos hasi nan bon i ora nos no mester kai den spekulashon. Laga nos e siman ki mi ta atendé ku esaki, pero definitivamente mi tambe tin e preokupashon kon e departamento aki ta kana. E reunion ku e sindikato, minister lo bai atendé? Pasobra e sindikato a manda un pidi reunion pero no. Sí, nos a kontestá e sindikato ayera. Mi kolega a firma e karta despues ku mi a mira e kontenido di djele komo AI i ta den kontakto tambe ku nan, mi a reuní ku nan tambe desèmber segun mi. I una bes despues di e siman ki nos lo sinta na mesa bek ku nan. Thank you Shonan. Bon djaweps i bon weekend mañan.